Qué bonito es estar en la presencia del Señor. ¿Cuánto dice amén, hermano? Kusikunkichu fiesta pikayta. Icha manachu, hermano. Llakisqatam qawarimuyki wakin rabiasqam, hermano. Ima horaraq tukuramunqa nispa. Yuyariwaq punta vidaykita, hermanos. Mundupi asu, mana urapas faltasurqankichu. Yo sé que kayman hamukunchik Dios servikuq ima kusiymi, hermanos. Amén. Antes mi mundo pegariki yanqapaq qullqitapas tukunki. Kaypi churakunki Tayta Dios mi masta bendecikapusunki, hermano. Sayariykuwaq manachu. Ñaqa nimurani, hayk'ataq hamuranchik kunan tuta familia completo, esposantin, esposontin, kusisqa, wasimanta pasamuranchik. Maypi kachkan esposanchik, esposonchik. Abrazayki, a ver esposayki laduykipi kaptinqa. Partiqa wak kuchupi esposon, wak lawpi esposa. Imamanta piñanakaramunchik, hermanos. Gloria al Señor. Mana chayqa pasanmanchu, hermano, matrimonio kuskalla niranchik. Amén. Gloria al Señor. Makinchita alto mongaricos. Kay tuta allin sumaq tuta kachun, hermano. Kaypi hermananchik ancianakunapas ima sumaq. Kaymi lo más importante, hermanos. Hawarinchikchu cada fiestapi puririmos haypi. Wak norte lado, wak selva lado, manam kanchu jovenkuna, hermano. Y para mí es muy preocupante eso, hermano. Imaraq kay tiempo, imaraq qhipa punchawman karonqa. Discípulo ta dejachkanchikchu, jovinta instruichkanchikchu, wawanchikunata camino Diospi pusachkanchikchu, hermanos. Icha wasipichu diqaramunchik, ama yachayqa kachunchu, hermanos. Amén. Amén, hermanos. Rabiasqachus, hermano. Amaya rabiakurusunchu, hermanos. Amén. Makinchita alto mongariko. Hamuwanmi problemayuq, mamá. Hamuwanmi problemayuq, papi. Pero kaymanta kutiriruy cambiado. Kayta nisqayki. Anciana kaspapas, anciano kaspapas, joven, sipas kaspapas. Makiki completo, chakiki completo. Kaypi glorifican mi gloria a Dios, salta waqranmi, hermanos. Pero si huk pipas chayaron hijoyayman, familia ukupi, kusisqachu familia kanchik. Esposayki kamapi tarikuruptin, wawaykikuna kamapi tarikuruptin, kusisqachu tarikunchik, hermanos, llakisqachu. Llakisqa. Haykaraq chayna pasachkanchik, hermanos. Haykaraq chayna kachkanchik, hermanos. Familiapa despreciasqan, familiapa kayna nisqan, hermano. Anciana kaspapas, wawa churipa kayna nisqan. Joven kaspapas, papayniyuq, mamayniyuq, mana kay pachapi kaspapas despreciado. Tal vez suegro, suegra kaspapas orgulloso kanchik, qullqinchikwan kapuqninchikwan, hermano. Kayta nisqayki, huk punchawmi huk joven kuska inchakuyman chayarurqa. Y kay jovenpa papaynin, mamaynin mana karachu. Hinaspa kay joven huk problemaman chayarura parejanwan. Hinaspanmi chaypi waqapakurqa, papayuq, mamayuqqa orgulloso kawsan nispa. Pero mientras ñuqapa mana kanchu papayni, mamayni nispan waqarin joven. A veces qullqiyuq kaspa, kapuqniyuq kaspaqa orgulloso sayakachanchik. Heladostam surquchkanchik, chupitintam surquchkanchik. Mana pinsarinchikchu runa masinchikpi, hermano. Chaymi kay joven chaynata waqarqa. Papayni, mamayni kanman, tariramuspacha, huk abrazullata, huk consejota quykuwanman. Haykaraq chayna pasanchik. Papá, mamá, mana kanñachu kay pachapi. Pero hay un Dios que te cuida, que te guarda, hermano. Makikita alto mongarewa. Manam sapaykichu waqanki. Manam sapaykichu kanayki, hermano. Pani, ama waqaychu. Consolador me kachkan laduykipi. Payqa waqaychasunki. Pastores con siervos, este no te da tu corazón. El pachapi, Taitarius, papalabra, tahuila, gusti. Pastor Richard, pastores con siervos. Señor, Papi, mami. Vamos de su cortipa. Dios mío, ya soy alachka. Ay, ya soy alachka. Dios mío, ya soy alachka. Ay, ya soy alachka. Vamos, hermano. Hermano Alejandro, Gracias, papá Dios.